Tia el beluad a mera el klebokel beluu, el diak a beluu el mo uaisei. Ungil kebesengei, chelechang kuk temel a Meang el Chais. April 14, 2017. Sel kot el Meang el Chais a ngar er ngii a buik er a Belau el Arnold Buck. E ngkang a tilobed a chisel er a tia el mlo merek el buil el rebulis a mle arrest er ngii el ng mle involve er a mekngit el kar er a beluu er a Belau. Ngar er ngii a arrest el mlo er ngii er a oterullel me a usbechellel me a mekngit el kar, e mlo er ngii a kerrekeriil er ngii, e a kerrekeriil a miltik er ngii el guilty, e kilebsengii el 57 el rak, 57 years. Doltirakl er a chais e ng uase ngka el Arnold Buck ngka a mle lutaut er a llach e mle skoio, e tir a mle skoio er ngii, e liluut el melemolem el lousbech a mekngit el kar. Me ng uldektak aike el rokui a kerrekeriil e kilebsengii el 57 el rak. Doltirakl a tekingel ngike el chad er a obis er a Attorney General el oungerachel er a tia el kerrekeriil e ng uase a llechul a mekngit el kar er a beluu er a Belau a sebechem el serve a ta er a 70 er a klebesengem, e mo sebechem el mo er a parole. Doltirakl er a ochur e ngka el chad a kirel kelebus el sal kesai, e ng 19 el rak. E mo sebechel el mo er a parole. Mo tuobed er a 19 years after today. Kuk ta er a chais e ng ngar er ngii a ikel meklou el solar er a beluu er a Belau el bla el donate a bebil er a beluu, a EU me a Taiwan me a mle grant el mer kid, le kede medengei el uase ng iliuekl er a beluu er a Belau el rokir. A di teblo er ngii a oureor. Aike el meklou el solar a di sel ngar er a skojo a oureor, me sel solar ngar er a Ngerulmud me ng oureor. E sel ngar er a education a dirkak lebetik er a telemellel. Sel ngar er a track and field a lekot mengiil er a ta er a klekedellel, dirkak lenguu a contractor el nguu el mo loiang, e a contractor sel ngar er a track and field a mle Surangel and Sons. Doltirakl er a chais e te uase tia el ureor e medul a seikid el inverter er ngii me te mle order er a beches el inverter, me ng dirkak el mei me ng diak a ousbech. Di ikel solar el dechor er a bkul a rael me a rokui el diak el kard, a di locha diak a maintenance el mo er ngii. Kuk ta er a Meang el Chais e a President er a Belau el Tommy Remengesau Junior a ultebedii a tekingel el mo er a beluulechad el rokir el uase a rokui el beluu er a beluulechad a kirir el mo kerekikl er a tekoi er a climate change. Ng uase aika el rokui el tekoi el mla medung el kirel tia el tekoi er a climate change, e ngak me a rebebil er ngak el tir a merreder er a beluu er a Taiheio, Pacific Islanders, a nguu tia el tekoi er a climate change el mo er a rengmam. Me a klou el tekoi el mer kemam el belumam a metemall. Me a kulengit er a meklou el beluu me lak di molekoi. Aike el tekoi el mdung, bo mruul. E tia el dilu er a uriul er a kabelment er a Merikel a lak el sal oumera el uase a climate change a klou a belkul el kirel a klengar er a rebetok el chad er a beluulechad. Kuk ta er a chais e a ngike el public auditor er a beluu er a Belau a ultebedii a report er ngii el uase ng ngar er ngii a ta er a teblo el kombalii er a beluu er a Belau el ua el bla el cheleoch er a Custom and Tax Office. Me ng sebechir el mo ngmai a klalo er a, te mous a klalo e ng mei el mei. E a lengai el mei a tax office a rullii a schedule of payment. Ng diak el harau. Te ngmai e ng mei el mei me te olterau e mekekokterir el harau. Sei kid el diak a interest er ngii. E a rebebil er tirka el chad a mla mad me a betok er tir a mla rullii Belau me tia el teletael el rirellii a rechad er a tax a rullii Belau me ng ua blo lsong er a bekord edei el miliol el udoud er chelecha el rak. Dirrek el doltirakl er a auditor report e ng uaseng oumesingd er tirka el chad a dimlak loltirakl a llach e remuul. Le ng kired el doruul er a uaisei el contract kid me a ngii di el kombalii er a beluu er a Belau. E ng kired el nguu a Kede nguu el msa Attorney General me ng mesang el uase tia el contract ng ungil contract er a beluu er a Belau me a lechub e ng diak. Doltirakl er a auditor report e ng betok el tekoi a mle metemall el kirel a tia el ureor me ng betok el udoud a mlo diak el suk a beluu er a Belau. Me ng mera el ureor er a auditor e dirrek el mla tiang a el auditor a lullengit er ngii a mle senator er a beluu er a Belau, Senator Surangel Whipps Junior. E ng ulemdasu el uase ng kired el mo smiik a bebil er a udoud el oeak a tax er a beluu er a Belau el kudmokl a bebil er a ngerachel e a ta er ngii a pension plan. A uriul er a letobed a auditor, me ng merael a report er a auditor e ngii a otobedii a uldesuel a special prosecutor el uase a kumes er a tia el teletael el blo er ngii a rechad er a custom e ng dimlak a llach el temellii. Ng bai kirir a rechad er a Olbiil er a Kelulau el mes a llach e kudmokl el mo ungil, le ng sebechir kuk rechad er a custom el di melilt er a sorir e omesterir a tax break, schedule payment el mo er a kloklil el omuus el mei, e diak el mutaut er a llach. Senator Inabo a milluches el mo er a public auditor el uase ng kmal ungil a renguk er a urerem. Ng di aika kired el deketii tia rechad el diak loltirakl a llach. A kired el iseksekterir e ngoititerir el mo er a medal a kerrekeriil. E a kerrekeriil a mo sebechel el mengelebus er a rechad el tir a diak loltirakl a llechul a beluu er a Belau. Me ng uaisei e ng di ng chemat er a public auditor el mo sebechel el otobedii a report er ngii el kirel tia el. Ngii a kmal klou el loss el mo er a kabelment me a beluu er a Belau. Kuk doltirakl er a ta er a llach e a rubekul Oreor, a rengar er a Meketii me a rubekul Kldeo er a beluu er Oreor a lilechesii a babilngir el mo er a Minister er a Culture, Minister Umiich Sengebau. El uase ng omuchel er chelecha el sils, ng uase aki ouchais er kau el uase aki mo kudmeklii a bul el mo er a Jellyfish Lake. A Jellyfish Lake e sel ongeim el ketau. Tia sel klou el tourist attraction el ngar er a chelebacheb. Ngar er a bita er a, ngar er a chelebacheb er a Mecherachar el debo er ngii, ngar er ngii a Jellyfish Lake er a chelsel. E a rubekul Oreor a lilechesii a babilngir el bla lsaing er ngii a klotraol el mo er a Minister a Umiich el uase ng omuchel er chelechang. Me a lechub e ng ngar er ngii a sils el tiltkil el uase aki mo chosmerii a Jellyfish Lake e ngoititerir a rengar er a metal mo me te mengkar er ngii. Le ng diak el, le ng mla mo diak a Jellyfish Lake er a chelsel. Me ng mo er ngii a bul er a Jellyfish Lake. A uriul er tia el tekoi e ng tilobed er a simbung a speaker er a beluu er Oreor el uase ng kmal kilbetiekl le ng tia el tekoi el mlo er a minister a dimlak lodengelii a kabelment er Oreor, especially Olbiil er a beluu er Oreor. E ngii a tilobed a babilngel a governor er Oreor el mo er a Ibedul el kmo er ngii el uase ng mekngit a renguk el subedau el uase tia el beluu er Oreor a dongetmokl er ngii el oltirakl a llach. Doltirakl er a llechul a kabelment er Oreor me a constitution er Oreor. E ng diak a klisichel a rubekul Oreor el melsii a ngii di el chad el mo er a Jellyfish Lake. Dirrek el diak el sebechel a kabelment er Oreor el odercheterir a rengar er a metal. E a klaumedengei er ngak e ng dirkak a klisiich el beskemiu a rechad er a national government el mo er a rengar er a metal el uase ng sebechiu el mo bulis. Me sei kid el teletael el me lmuut er chelechang kmal klou a ngecher a delongelel a kabelment er Oreor me a rubekul Oreor. Di a governor er Oreor a oumera el uase a doltirakl er a llechul a kabelment er Oreor el ngii a mlo er ngii a lekirengei er ngii a rechad er Oreor el rokui, a rokui el tekoi er a llach me a otutel a llach a ngar er a obis er a governor er Oreor. Sekum ng soad el ngar er ngii a omeldechel e kede oeak Olbiil er Oreor. Tia kede obes a kabelment er Oreor a lulungerachel er ngii a rubekul Oreor el mo lmuut er a taem el blo lsebechel a rechad me a resengkio er a beluu er Oreor el kuk ngildechii. Me a klisiich er chelecha el taem a ngar er a governor er a beluu er Oreor, e a lengar er ngii a soad el mlodech er a teletelel a kabelment er a beluu er Oreor, e kede oeak a Olbiil er a beluu er Oreor. Sei a kuk chisel a a beluu er Oreor. Dirrek el doltirakl er a ta er a chais a tekoi er a tourist. Ng ngar er ngii sel dulu el uase Asian Development Bank report a ouchais el uase ng ungil osengel a klekangkodang er a beluu er Belau. Te omes er ngii ng di ng soal mo er bab er a 3% er tia el mlo merek el rak. Le ng teletael el dousbech er ngii a rechad er Belau el change er a osengel Belau el mo diak di el ngii di el tourist a mei, ng mo di tirke el ungil tourist a mei. A loumera a ADB el uase ng mo sebeched el doiak isei a Belau a merael el mo ungil. Ng di me ng a report er a ADB el mo er a lultebedii el ngar er a news a kmo uaisei. Ng di doltirakl er a simbung, doltirakl er a report er a PVA el mei er a retourist er a beluu er Belau er chelecha el ongedei el buil a kmal ngar er eou. Mlo er eou er a klou el ngar er eou er tia el mlo merek el rak. Tia el mlo se er a kot el buil, e a tourist el mle er Belau a 11,000. Mla er eou er a sel mlo merek el rak er a kot el buil er a el mle 14,000. Se er a ongeru el buil, e a tourist el mle er Belau a 10,000. El mla er eou er a 2016, el mle 14,000. Chelecha el ongedei el buil, e a tourist el mla mei er Belau a 4,000, el ngar er eou er a sel mlo merek el rak er a ongedei el buil, el mle 12,000. Doltirakl er a report e a Jellyfish Lake, a tekoi er a klekangkodang el mei er a beluu er Belau a di merael el mo er eou. Di doltirakl er a uldesuir a rechad el oungerachel er tia el ureor, e te uase ng diak el ildois a klou a belkul. Tirke el ungil tourist a klou a belkul. Ng di ka kid a ua lebebil er a tekoi el dilubech. Sel mlo merek el rak el mo lmuut er a ongedei el buil e ng mla er ngii a 43 el charter flight. 31 el charter flight er se er a 2016 er a January el mo March a mle er Belau. Chelecha el taem e ng di 22 charter flight. Se er a March, se er a January el mo March er a 2016, e a schedule flight, aike el blechoel el mei el skoki a mle 83. Chelecha el rak e ng di 77. Me le kesai el skoki mei, e te kesai el chad a mei. Kuk ta er a chais e se er a se mlo merek el Sunday, se er a mlo merek el Sunday, e ng mla er ngii a International Women's Day. Ng kirir a rechad er a beluulechad el mo kldibel e kuk chemat er tirke el tir a ungil omerellir, ungil a rengrir, e ungil a me ng dortir a redil er a beluulechad. A beluu er Belau a mlo kldibel a rechad el ulungerachel, e tir el klterir a retedei. Teai. Teai er tirke el tir a loumera el uaseng, ng tir a locha kot el ungil a me ng dortir, te ungil merredel, e ungil mesiou, e ungil chedil, e te di ungil er a rokui. A tirka kid a tirke el teai el redil er a beluu er Belau. Me a kot e ng mla er ngii a Ann Beatrice Rechesengel. Dirrek el bla le recognize er ngii el ta er a ungil redil er a beluu er Belau. Ongeru ng ngar er ngii a Ann Kloulechad Singeo. Ongedei ng ngar er ngii a Faustina Rechucher Meruk. Ongeua ng ngar er ngii a Anora E. Remengesau Rudimch. Ongeim e ng ngar er ngii a Jennifer Anson. Ongelolem e ng ngar er ngii a Joseba Tiobech. Ongeuid e ng ngar er ngii a Kathleen M. Salii. Ongeai e ng ngar er ngii a Viola Francis. Tirka a redil a bla le miltutk el oeak a ungil leadership er tir er a buai, te mle ungil el bdelul a buai, e dirrek el betok el taem el tir a di mesiou er a buai. Dirrek el doltirakl er a ta er a chais e ngike el Olbiil er a Kelulau. Olbiil er a Kelulau a mla kudmeklii a llechul a Land Court mo sebeched el lmuut el mo open er a Land Court, me bo lsain er ngii a president e ng mo sebechir a kerrekeriil me a chetemir a rechad el lmuut el mo melemolem el ngar er ngii a kerrekeriil er ngii me ng mo sebechel el mo terrekokl el uase aikang kloklir a ngerang. Dirrek el doltirakl er a ta er a chais e a beluu er a Beliliou er tia el mlo merek el Sunday, el ulebengterir a rebetok el chad er a kabelment me a rechad er a Ngaraard e mlo mengedaol er sel ongeru el anniversary er ngike el Japan Royal Couple, Tenno Heika. Mle betok a rechad el mla Beliliou, me mle ungil a ceremony er a beluu er a Beliliou. Me ng a rechad er a Siabal a kmal mlo ungil a rengrir er a beluu er a Beliliou el kullii a tia el sils er a Tenno Heika el ngii a mlo er a Siabal, mlo er a Beliliou. Dirrek el ta er a chais e a ngike el Vice President er a beluu er a Belau, Arnold Oilouch, a mlo ngmasech er a diall el obengterir a rebatrol. Tia el PSS Remeliik a blo lengasech er ngii a Vice President el mo meliuekl e mengkar er a beluu er a Belau el oeak a daob. Di mlo diak a temam el kora el uaseng mle ua ngera osengem er tia el batrol, ke mesisiich er a daob, ke mechitechut, ng di mlo ungil a mlo sebechel a Vice President. Doltirakl er a obis er a Vice President e ng ngar er ngii a tekingel el tilobed el uase kede mo mesisiich el oureor el oltirakl a llach, e tia el obis a diak lekengei e ngii di el mekngit er a llach el ureor. Aki medengei el uase sel a ta er a lurruul er ngii el osiik a rolel a rokui el tekoi a di melemalt. Dirrek el doltirakl er a ta er a llach e ng ngar er ngii ngike el ngar er ngii a chimo el te ngar er ngii tirke el buik el dolekoi er tir el uase te ngar er a ubeng. Tirkang a sel mlo merek el sandei e ng di mle tilsiketerir a rechad el smiik a chesbereber. E mo er sel techukil er Ngerkesoaol, e ng ngar er ngii sel blai el dechor er sel techukil er Ngerkesoaol. Me a lebetok a mekngit el tekoi el llechukl er a ikrel. Tirka el ngar er a ubeng a mlo kmak e mo me te osbereberir el mo ungil me a omengelakl. E sel blil a merael el chad a lechilsbereberir a rengar er a ubeng el dikea mekngit el tekoi er a chelsel. Dirrek el doltirakl er a ta er a chais e ng ngar er ngii a buik er a Belau el biltik er ngii el ombibechakl er a bita el ocheang. El ua le kora mla er a eim mekesakl e ng mlo er a miltemall, a rebulis a dirkak lebetik er ngii. Ng di ngka el buik a lebiltik er ngii, e ngka a ngelekel el Eluais, el bo kora ngar er a 39 a rekil. El chelecha el taem dirkak bo dodengei el uase ngka el buik a mekesakl. Dirrek el kuk doltirakl a ta er a chais e ng ngar er ngii ngike el kim uluuchais er ngii el Edwin Rechirikl. Ngkang a bla el charge er ngii a obis er a sel task force er a drugs el uase ngkang a olab a chais e olterau a chais. E mlo er ngii a kerrekeriil er ngii, a kerrekeriil a miltik er ngii el dimlak el mera el tekoi aike el mlo er ngii. He was found not guilty er aike el rokui el charge el mlo er ngii me ng kirel di mesuld el mo diak a record er ngii, e ngii a mlo meketiit el uase ng diak el sebechem el diak mo mtelmellii a telemall e di mo telechakl. Sei kid a ungil chisel a Edwin Rechirikl, ngii a milketiit el diak el guilty er a tekoi er a chais. Dirrek el doltirakl a ta er a chais e ng ngar er ngii ngike el redil er a Huiriping el Bed Inabo. Bed Adelbai, I'm sorry. Bed Adelbai. A Bed Adelbai a tilemellii a llechul a kabelment er a Belau, le ng mle forge a document. Mle fill er a form er a immigration, le ng mle extend er a permit er ngii, e diak lolekoi er a tekoi e miltingolii a immigration el uase ng kmal diak a record er ngak. E a lechub e ng skoio. Me a uriul er a lebetik er ngii a kerrekeriil el uase oi, ngka kilengei el uase ng mera el tilemall aika el telemall, e ng mo mekelebus el ta el rak el uldekial sel klebesengel a tilemellel me a klebesengel a tilemellii a skoio er ngii, E a uriul er isei e ng mo modik el mo diak el lluut el kiei er a beluu er a Belau. Aikei a kuk chisel a beluu er a Belau, e le kede kuk mo er a chisel aike el beluu el kmeed er a tonari er kid. Me a beluu er a Masiar. A beluu er a Masiar a tilobed er a simbung el uase ng ta er a kot el klou a domestic violence er ngii. Ng betok a mondai el ngii a obliil er a beluu er a Masiar. Me chelecha el 2017, er a January el me lmuut er a chelecha el March, e ng bekord kleuid el case, kleuid el delengchokl er a Masiar a mla mo ngasech a ultuteklii er a kerrekeriil el uaseng ng klou a mondai el ngii a blirir. Diak el ungil a delengcheklir. Dirrek el doltirakl a kuk chais er a beluu er a Saibal. E tirke el ki blem report er tir el chad er a bebil er a beluu el tir a kiei er a Saibal, dolekoi er tir el uase overstayers. Te mla mong e diak loltireklii sel llechul a immigration e kudmeklterir e merael e kiei er a beluu er a Saibal. A lebiltik er tir el uase te dirrek el diak di kiei er a beluu er a Saibal, te mla metik a urerir me te oureor illegally. Dirrek el doltirakl er a kuk chais er a beluu er a Guam. E a governor er a Guam a oltobedii a uldesuel el uaseng ng mla mo diak el kengei er tia el ildisir a betok el klsoldau el mo er a beluu er a Guam. A di ta el rolel e ng mo kongei er tia el klsoldau el mo er a beluu er a Guam a bo lekengei er a rebetok el foreign workers. E ng ngar er ngii a senator er a Guam, el Senator Fernando Esteves, el uase a federal government er a Guam a kmal diak lorrenges a tekingel a governor me a rechad er a Guam. Me se bo lolecholt a klemerang el uase kid a colony. Me a military me a federal government a di meruul aike el sorir el mer kid, ng diak a temed el, ng diak a techelled el oumondai. Sel decide er ngii a federal government er a Merikel me a klsoldau er a Merikel, sei a mo tekoi. Ochur a uaseng chelecha el taem e ng 63,000 el soldau a ngar er a beluu er a Guam, e soal ngmasech el mo 11,000. Dirrek el ta er a chais a sel Fiji, sel beluu er a Fiji, el dirrek el ta er a beluu er a Taiheio, a ultebedii a llechul el uaseng ng mo diak kim accept er a redonor a resechir el tir a homosexual. Te me mo dil, me a resausechal a diak kim kengei er tir er a lebo er ngii a blood donor er tir. Se kuk di chisel a beluu er a Fiji. Sel mo mengulebongel el chais a Chuo Rotary Club er a beluu er a Siabal. Lulebengkel a Rotary Club er a beluu er a Belau. Aika el chad a mle donate a 10 el wheelchair el mo er a hospital er a beluu er a Belau. Me a le mesaul a rechad er a Rotary Club. Aikei a kuk meang el chais er chelecha el 14 el kebesengil a ongeua el buil. E diak mobes. It's a year of the family. Ng ngar er ngii a tekoi el kim silubii a rechad er a TMC. Kirel a bek el delengchokl er a beluu er a Belau me a lechub e ng beluulechad el oterekeklii a ta er a ta el sils a lak dou breakfast el ongalek, a lak dousuelb el ongalek, me a lechub e domesoil el ongalek. Isei a rullii a delengchekled me ng mo ungil delengchokl. Kom kmal mesulang e mei kung, e ngak a Joel Toribiong, e sel mei el Sunday, e ng ngar er ngii a chelsenguk me a news a kuk bo loltobed er ngii a Viera. Me ak lmuut el mei. Kom kmal mesulang. Tia el beluad a mera el klebokel el beluu, el diak a beluu el mo uaii. Me doutekangel el kudmeklii el mo er a tkurebab. Le ngerchelem e ngerchelek el omeliu er ngii. Kel, Gabby. Somewhere over the rainbow, way up high, and the dreams that you dream of once in a lullaby. Oh, somewhere over the rainbow, bluebirds fly, and the dreams that you dream of, dreams really do come true. Ooh, someday you wish upon a star, wake up where the clouds are far behind. Be where trouble melts like lemon drops, high above the chimney top. That's where you find me, oh, somewhere over the rainbow, bluebirds fly, and the dreams that you dare to, oh, why, oh, why can't I? Well, I see trees of green and red roses too. I watch them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Well, I see skies of blue and I see clouds of white and the brightness of day. I like the dark and I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people passing by. I see friends shaking hands, singing, "How do you do?" They really say, "I love you." I hear babies cry and I watch them grow. They'll learn much more than we'll know, and I think to myself, what a wonderful world. World. Someday I wish upon a star, wake up where the clouds are far behind me, where trouble melts like a lemon drops, high above the chimney top. That's where you find me, oh, somewhere over the rainbow, way up high. And the dreams that you dare to, why, oh, why can't I?